Үтүө күннэн бүгүн биһиги 96 саастаах Васильева Марфа Антоновна кэлэн олоробут. Кини бу бэс ыйын 16 күнүгэр 97 сааһын толуохтаах. Кини Тотүбэ Дьаархан олохтооҕо билигин бу сиэнигэр Сунтаар Хеленитигэр олорор. Кинини кытта сэһэргэһиэхпит. Биһиги Аар кырдьаҕас сэһэнэ диэн бу Сергей Афанасьевич Зверев аатынан улуустааҕы норуот айымньытын киинигэр үлэлиир бырайыагынан үлэлиибит. Бу бырайыакка тон сеттон саастартан үөһэ саастаах кырдьаҕастар сэһэннэрин, кэпсээннэрин уонна кинилэри кытта көрсүһэн бу сиэр-туом туһунан кэпсэтэбит. Онон бүгүн бу Марпа Антоновна Васильева кэлэн олоробут. Марпа Антоновна түөрт кылааска дылы үөрэммит, түөрт кылаас үөрэхтээх улаата. Кини сэһэнин истиэҕиҥ. Дьэрэ Марпа, баһаалыста бүгүн бу мустубут, кэпсэппиччэ, көрсүбүччэ, дьэ сэһэннэһиэххэ эрэ. Туохха бэйэҥ тускунан кылгастык да кэпсиигин да. Бу оскуолаҕа үөрэниэхпин наһаа баҕарар этим. Ону буоллаҕына били сэрии буолла, аҕабытыгар дьаҥаалла, ону үөрэммэккэ хааллым. Ол иһин дьэ били Бэйэбит олохпутугар, эҥин-дьаһахпытыгар ону көмө гынаарылар дьоннор бэйэлэрин нэһиилэ олорор буолан үөрэттэрбэтэхтэрэ. Ол төрдүс кылаастан онно уурайан хаалбытым. Баҕа санаа баар этэ үөрэниэххин. Марпа, Марпа Антоновна эн түбэ дьаархаҥҥын диэн. Онтон бу биһиги үлэлиир тэрилтэбит Сергей Афанасьевич Зверев аатынан, Кыыл Уолун аатынан Ол иһин буону бу Хибиэрэп туһунан тугу билэргин кэпсии түһэҕин да кылгастык. Кэпсээн. Бу хаартыскаҕа Бу Хибиэрэп кыыһаынан бииргэ үөрэммиппит. Төрдүскэ дылы. Онтон төрдүскэ дылы үөрэнэн били уур мин уурай ааллым кини буола халҕаабыта буолу үөрэнэн оттон начальник буоллани Онто ол үөрэнэ сылдьаммын математикаҕа мөлтөх этим. Нэһиилэ дьэ аҕыйаҕа билэбин. Ол иһин бу балар үөрэхтээх буолуох буоланнар биллэллэрэ дьикти, онно таххаммын хонсоммун онно үөрэттэрэр этим. Онно Сибиэрэп буоллаҕына Дьаһалаһайдан Дьокуускайга эҥин туохтуур барар кэлэр этэ. Ону үчүгэй баай майгылаах кыыс этэ бу кыыс. Онон үөрэп кыыһынан бииргэ үөрэнэн эҥиннэн бэрт баайдык сылдьыбыппыт. Онтон суох буолбут этэ. Онтон ити Хибиэрэп туһунан туох өйдөбүл хаалбыт эйиэхэ? Хибиэрэп туһунан муллаана дьэ Ол ыһыах тэрийдэ, бирээмэ түһүлгэтэ киэҥ маҕай. Ону була Борокуоппай диэн уоллаах этэ. Ол маста мах хат ээ талах маһы талаҕы тоһутан туохтаан маннык ойуулаан эрийэн туунан оҥороро буолла, онон таһа оҥорон биэрбит. Ону көрөммүт биһиги ол үҥкүүтүгэр киирсэр буоларбыт дии. От айаҕынан туу гынар ытта? Ол от айаҕынан ол Борокуоппай уол хаама сылдьан аҕатын батыһар этэ. Оҕонньор буолан долаата? Оҕонньор буолара буолуо билбэппин. Оҕо буолла онно. Үөрэнэ илик. Кыра оҕо. Чороччулааппыт оҕо этэ. Үөрэнэ илик этэ онно. Ону өҕөн көрөр буоларбыт. Онтон дьэ ол арахсан туохтууллара биһиэхэ көһөн таххыбыттара түбэ дьаархаҥҥа отаххан ийэлэрэ эбэлэр дайааккалаата онтон мин кинилэргэ сылдьа кэллим туохтуу оонньуу онтон оонньууһуктар таһаҥҥа туран дьэ хомунтан үөһэ таххан этэллэр мин учуутал буолуом мин суоппар буолуом мин быраас буолуом диир бу мин үөрэҕэ суох буолуох ыскамыайкаҕа олорон дьаһаманнык иһиллээн олоробун онтубун һөҕөбүн кыдьан баран. Оҕо кыратыттан билэр эбит. Оскуолаҕа хайдах киирбитин туһунан кэпсиигин да? Оскуолаҕа туохтан ньээбикинэттэн хаамаммыт ол бу бу мөхөлөттөр оҕолорунаан хааман оттон үөрэммиппит үчүгэйдик үөрэммиппит онтон ол үөрэнэ сырыттахпыт учууталларбытын илдьэ баран хааллылар эриигэ диэн ол иннинэ буоллаҕына Түөт кырынаатан оҥортортулар маһынан. Ону хаар анныгар үөрэтэр буолаллар этэ хаар аннынан сыыллан таххарбыт эҥин. Оһойдьон хаста ыадьан оччолорго аһылыкта аҕыйах эҥин таҥас да аҕыйах. Тымныйан өлбүттэрэ да ол иһин быраан ааспыттара. Баҕар эрии буолуо диэннэр. Эриигэ бэлэмнэнии диэн. Эриигэ бэлэмнэн, онон аанньыта үөрэппэт этилэр. Эрииттэн кутта бэйэлэрин даҕаны илдьэ барааллылар үөрэтэ олорор дьоннору. Оннук илдьэллэр эбит. Дьиэлэри хыртынналаларын да билбэппит хайыылларын даҕаны. Онтон дьэ хаас Ити туһаайын этэ маннык оҕуруокка өйөнөн турабыт бары. Онон элбэх аттаах дьоннон дьааһан ньуучалыы сахалыы эдэр баҕайы уолаттар ыллыы-ыллыы бардылар. Оо дьэ накаас дьэ дьонноро дьэ муҥтаан биһи буолан көр курдук көрөбүт ону. Олохтооҕуна ыллыылларын эҥин һөҕөр этибит Ньуучалыы сахалыы ыллыы барбыттар. Хороччулааппыт эдэр уолаттар үлэлии сылдьан сылдьар уолаттары илдьэ баран хааллы. Били буор таттара сылдьар, от от охсо сылдьар эйигин уолаттары илдьэ баран хааллылар. Оннук таҥыннарбаккалар. Онон ол ыллыылларын һөҕөр этибит биһи ньуучалыы сахалыы ыллыы баралларын ол туох дииллэрин киимилэр. Ол эрэйдээхтэр биир да эргиллибэтэхтэрэ бу да аҕалара эмиэ эргиллибэтэх үһү аалла диэбиттэрэ. Ону кэллэхпинэ ылыаҕым диир этэ. Ким ити? Михалева Наталья Сайа аҕата Владимир. Этэ дии. Туохха Михалев кини буолана бииргэ төрөөбүт Эдиэ Зинаида Михалева кинилэр буолна лайық хаалан хаалбыттар диэн. Ол кинилэр кэпсиир ити. Ону буоллаҕына Ама холуоттары кэссиимэри. Төрдүскэ дылы үһүскэ дылы үөрэнэ сырыттахпытына арааһы илдьэ барбыттара быһыылаах. Ону бу биһиэхэ үөрэммиттэрэ, били аҕалара барбытын кэннэ, ол барбытын кэннэ булбатыбыт диэбиттэр үһү ураҕа. Сүтэҕэ диэбиттэр. Ол иһин түөптаҥҥа били иппиттэр эти. Ону ытыы-ытыы бардылар. Биһиэхэ хары үчүгэйдик сылдьыбыттар буолуо. Онтон дьэ били мөхүлүөптэр оҕолоро баар буолуохтаах этэ диэммин бу кырдьан хитэн бараммын онно күүлэйдии таҕыстым. Ол күүлэйдии тахсыбар ыһыахха обу ийэммин Тиэмминэ ол уол баар билин. Онто хаартыска ханнаны? Ох, э Ону баларга күүлэйди таҕыстым. Таккыбытым ону хырыттым. Оо, дьэ эн баар биккин, мин баарбын, эһиндэһии буолла, үөрүү-көтүү буоллубут, онтон Чаайтаатыбыт эҥин онтон оо эһиэхэ аһарата үчүгэйдик сылдьыбыппыт диэбитигэр мин аһара үөрдүм оннук үчүгэйдик көрө көрсүһэр эбиппит дуу диэтим туораппат эбиппит дуу диэтим аһара да үчүгэйдик сылдьыбыппыт эһиэхэ дииллэр оннук аһара убаастаабыттарын иһин бу дьэ кинилэргэ таххан биир ийэммин илдьэ тахха бу уол баар улаатан ыал Аһайа дьонун ыйыталыан кыныан баҕарар этэ кэлэн. Ону хата эн кэпсээр ол эмээххиҥэ сырыттым таҥа эн дьоҥҥун эҥин барытын кэпсээтэ эҥин диэҥҥин хата. Билсиһиннэрэр ол көрүөн истиэн баҕарар эбит эйигин диэтэ диэр. Ону бэйэтэ нэһиилэ сылдьар эбит диэҥҥин. Туохха Марпа этиэм туохха эн ийэҥ уонна эдьиийиҥ эмиэ сүүс саастарын ааһан баран өлбүттэрэ дибат да? Оо, мин ийэм хааһа үтэ аҕалбыт. Ону буоллаҕына. Бу бэйэм да ааспын киирэммин манна туохха биир чүөчэлиин киирэммит булбуппут. Онно һэрии хаҕана харбыйан ааспыттар. Хата онно эбии эбэн хуруйда о чүөчэ. Бу хааһын хаастаах баҕайы сылдьар эбиккин. Хааскын харбыйбыта бу һэрии хаҕына диэтэ. Онтон ол толорто толорон баран аны үс соккобай оччолорго үс соккобайы ылла. Оҕотоҕун олорор этэ. Онон бэйэтэ үчүгэйэ буолар биир да дьоно суох бэйэтэ да суох. Мин эрэ баарбын эбит хата мин дьоннорум. Ону хаастарын билбэт этилэр. Билэр суох мин аҕам ото эрдэ өлбүтэ 45 сыллаах өлбүтэ. Ону ийэм бэйэтэ тулаайах хаалан ити түөтэ оҕону хайдах үөрэтиэ оннук да үөрэҕи хаалла аны бырааппытын үөрэппиппит ол оннугар. Туохха туохха бииргэ төрөөбүт эдьиийиҥ этэ дии кырдьаҕас хас сааһыгар өллөтэй? 92-тигэр. 92-тигэр. Хааһыра маран өлбүтэ. Онон мин ийэм хаастааҕа буолуо, арааһа оҕоҕунуттан таххан тоҕуоҕунан угаабыта буолуо. Кыйдьа маран өлбүтэ. Кини буну истэнэр инэтэ демиэбэт. Ээ, иһиттигэр, туос иһититигэр уонна кылынан ону-маны били көнтөс дииллэр ойуулаан киэргэтэн акка били тигэр буолаллар ити. Ыһыахха били киэргэл. Ол кылынан эҥин бары баҕайан эҥиннээн ойуулаан эҥин тигэр буолара. Ол кылынан эн бэйэҥ тигэҕин да оҥороҕун да? Суох, отой Үөрэппэтэҕит? Үөрэппэтэҕэ даҕаны холо да суох. Оҕо сылдьан ону үөрэтэ сылдьыһыкта ынах хомуттараллар, түөттүүрбүт дииллэр, күнүскүбүт дииллэр. Аны маннык хуорунаҕа бурдуктардаан, ити көтөр иһиир бурдугун. Оннугунан аһаабыт боччоҕо били килиэп эҥин диэни билбэт буоллаан. Уо оннугунан тардаан хуорунаҕа маннык тардан ону тардаан ону ол иискүбэр этииһиттэн Ол хуорунаҕа тардыбыт бурдуккутунан туугунаҕытый? Оны лэппиэскэ иһилииллэр. Лэппиэскэ оҥороллор. Аны туран бурдуктан уу маннык түүтэх ол көтөр иир бурдук курдугу. Ону ыһынньана иҥнээн эрэй барыта. Онон үөрэх хаалыллыбыта аҥаардас буолбутугар. Онтон бу кэнники наһаа иистэнэҕин дии. Бу иистэнэҕин былырыынга дылы тикпит иистэрэ бөҕө тураллар ол итиннэр Онно билигин бу да дьарыктана. Бу бүгүн быйыл бу хаҥа бу андаатары имите олорор эбит. Ха. Ону таахы олоруом бу диэмэн киһи били этим хааным кытал быһылайбыт курдук ону хайыннараары Хайдах эрэ бу маны аһынаммын быраҥаайыкта диэм имитэбин бу. Баҕар имиллибити мантыҥ үлэтэ элбэх билиини маны һууйаҕын аны туран кылабачыйыар дылы бу буола били ууга сылдьар бадараага сылдьар мантыҥ кирдээх буолла. Бастаан хайдаххын ааныман имитэргэр? Имитэр диэн аатыттааҕы. Мыылала уунан имит илитэҕин. Илитэ маран имитэ мараҥын үөгэй дуу, арыы дуу баҕар буоллаҕын ону уҥунахтыы түһэн баран эмиэ даҕаны кыһыахтыырыҥ баҕар Һубатын кыайын ылбаттар хороҕоҥ. Ону үлэтэ элбэх. Бынаар имитээһин. Ол һубатын ылаҕын, онтон имитэҕин да? Онтон имитэҕин. Имитэн көрдөр эрэ бу туохха камераҕа. Бу кийттээх баҕайы бу хараҕар баан буолааны хуодалаах ууннан ээ туох хомпуунунан һууйаҕын били кылабачыйыар диye. Аны маннык имитэ олороҕун уҥунуохтуу уҥунуохтуу. Дьэ бу имитэриҥ да үлэ бэйи кытаанаҕа хоччоххойо бэрт буолла. Мантыҥ үлэ бэйи. Кытаанах илии күүһэ наада буолуо, аа? А? Илии күүһэ наада да? А илии күүһэ наада. Уонна хыымныар дылы ону дьэ имитэ олороҕун. Арыт хатаран ааһаҕын эн гына мантыҥ үлэтэ бодьуус. Ити баати бу манна хоччоххо имитэҕин бу бу кыбыс Маны оччоҕуна туоҕуна үөгэйинэн эбэтэр арыынан Бастаан буоллаҕына мыылалаах уунан илитэҕин хыымныар дылы. Онтон маннык буолуор дылы буоллаҕына биирдэ туох маһуолыыгы маннык анньан кыһыахтаан, онтон кыһыахтаан баран дьэ били уҥунуохтыыгын, онтон имитэҕин. Буолугар кытаанаҕа көрүҥ эрэ. Таах Төһө имитэҕини биир тириини? Ол мин урут буоллаҕына икки күн эрэ эрэ имитэр этим, билин буолла уу өр имитэн. Илиим эмэх буолан бүппүт. Кыһыаҕы ким оҥорбутай? Мэлдьи туттар кыһыаҕыҥ. Аа? Кыһыаҕы ким оҥорбутай? Кыһыаҕы кимнээх оҥорбуттар убайым билиим. Лүөҥкэлээх оҥорбуттар уонна илдьэ сылдьабыт. Кыһыах оҥороллор эбит. Оччо постоянно илдьэ сылдьаҕын. Аа, постоянно илдьэ сылдьабын. Хуаккынан айахтара диэмэ аһынаммын. Оҕунан баһын биир дьарыктаах олороҕун ээ? Аа. Былырыыҥҥа дылы истэммиттэ ким батта? Аа, ити этэрбэстикпитин быыка оҕо этэрбэһин былырыыҥҥа дылы. Быйыл иистэммэтим. Уонна бу туоҕу Онно ол оннугар бу дьарыктанабын. Имитэҕин. А уон ити хаакымата хасыллаахха тикпиппин. Ити массыынаннан тигэҕин бу? Массыынаннан тигэбин. Бу туохха Бу таҥалай хаакымат диэн. Уонна көннүн түөт буолар буола. Онт буолар бу аҥаатын икки эрэ буолатта. Аата таҥалай хаакымат диэн. Түөт түөт буолааччы ону оннук онтук модьуус. Марпа буолна өссө туох наһаа үчүгэй үтүлүк уонна туохха этэрбэс быкарайкаларын оҥорооччу. Онто быкарайкалара баар ол этэрбэс үтүлүк быкарайка таһытар ити. Так, уонна буолна оттон биирдэ даҕаны кини таах олорорун көрөөччүбүт суох. Дьэ мин Марфан билбитим ыраатта буолла. Бу бу билигин бу хаманнык үөрэммиппит бу хаһыакка. Ону бу хасыллаах уларыппыттары ону ити ити билигин үөрэммит ну нэһиилэ билэ сатааммын. Сталин суола диэн. Бу хасыллаах уларыппыттары. Бу отуттаах сыллаахха тахсыбыт Хүүрбэтэр дүскүнэ муус устар Хүүрбэтэр дүскүнэ 1938 сыллаахха бастакы нүөмэрэ. Биһиги манныкка үөрэммиппит. Онто кэлин итинни уларыттылар ити бу билиҥҥи. Алфавит. Мантыбын ааҕа сылдьабын билэбин мантыбын. Билигин ааҕаҕын. Ааҕаҕын. Ким Марпа хаамай интириэһиргиир уонна хаамай сөбүлүүр туоҕа телевизорга индийскэй киинэни көрөр. Ол индийскэй киинэтэ буолна туохха ханнык омук тыла буоларын билбэккин. Арай биирдэ ол кыыһыгар программаҕа киирэн көрөр. Бу омук тылын курдук көстөр буолты. Эн билэҕин ааҕар. Ото мин кыратык Сталин суола диэн ааҕабын уонна Уруктарын бэчээт Билэр эбиккин. Потом нэһилэ ааҕабын бытааннык. Таайан игин. Марпа те хиэр туомга киириэххэрэ. Хиэр хиэр туом диэн оттон дьэ били хайын кэлэрин көрсөөһүн, күһүн буолна холобур булчуттар булка баралларыгар атаарыы, Эбэтэр булчуттар бэйэлэрэ туох эрэ һиэр-туом толорон бараллара буолуон тугу өйдүүргүн кэпсиигин да баһаалыста. Ээ мин аҕам булчута суоҕа билбэппин ону. Эбэтэр буолна холобур хайылыкка тахсааһын. Аа? Хайылыкка тахсааһын игин диэҥҥэ. Ата хайылыкка тан. Хайда тахсар этигитий? То барыта хайылыкка диэн Били оттуур иһиттэриттэн көһөрөн бэттэх тыаҕа таһаараллар тото онно олорор буоллаҕа. Ону туом иһиэр толороллор этэ да. Холобура алгыс курдук, эбэтэр буолна туора халамайааһына дуу, туох баар буолааччыны ону өйдүүгүнүй? Хуох. Ол оннук индиэн хуох этэ. Хуох этэ. Ыһыахха эрэ били халамайын ыйыыллар быһыылаах этэ. Ойуурга, маска. Сөп. Аны туран туохха туохха уһун үйэлэнии кистэлэҥэ диэн һэт? Эн буолан уһун Мен уһун үйэлэнэн диэн маннык. Туох балык түүр идэлээх этэ уонна Тар диэн араас балык уҥуоҕун, кус уҥуоҕун оннук угаллар биһиги уонна уҥуохтаах отону хомуттарар этилэр. Ол уҥуохтаах отону бурдук курдук ону тартаҥҥын ону хааһылаан сиир этибит. Аччык дьылһааҕына. Ол аһыы баҕайда. Аһыыта били тарыҥ да аһыы баҕай буолла. Тарга буккуйаҕыт оччоҕуна. Аны тарга буккуйан ону сиэтэллэр этэ. Ону хата быдьаһы-быдьаһы сиир этибит. Аччыктыыр тугу баҕара сиэххэ баҕараҕаммын. Туохха бэйэҥ буолан хассыарда турар баран тугу хамсаныйын оҥороҕун дуу суох билиигин атаххын Оо, хамсаммат этибит тута. Ота билигин оннугун оҥорбаккын да Ата барбах. Барбах диэн хайдах Ата илиибин атахпын хамнатан эйин. Ытан эрэ. Ха туран олорон эрэ. Ол иһин бу манныгынан дьарыгыра имитэ илиигин атахпын хамната сатыыбын уруккубун уруккум курдук сылдьа сатыыбын. Хамнатаҕыны баһаалса көрдөрүй. Маннык гынан эҥин маннык гынан эҥин гынан олорааччыбын. Атахпын хамнатаан эҥин. Онон мырта сылдьабын быһыылаах. Ньимиччи олорбоппун, арыт таһырдьа гынабын, маннык гынабын. Тайахтаах сылдьан бу. Хаһааҥҥыттан тайахтанныҥ урут тайахтаммат эт. Быйыл аһара тайахтанным. Били Дьокуускайга хаһарыһыллаахха бараммын буобалаахха сылдьыбытым. Онно онно хаастаахпын була эмиэ аҕыһынтан тахха буоллаҕым. Онно була били хайдах эрэ тайахтаныахпын баҕарар курдукпун дьадырдьах тайахтаах дьоннор түргэнник хаамаллар эбит миэхэ тайахта ылан кул диэбитим боболох уолларын. Ону бу ылан биэбит этэ тайахтаах аһара көдьүүрээбит бэрт эбит. Тайаҕа хатаан хаампаккын. Билигин көдьүүс эбит. Онтон күннээҕи аһылыгын холобур хассарда тугу аһыыгыный? Отар тугу астыылларынан күү аһыыбын буоллаат. Туоҕа да иһирбэппин. Иһирбэккин? Haa. Этигин иһиигин дуу? Эти иһиэн. Хаамай сөбүлүүр аһылыгыҥ? А? Хаамай сөбүлүүр аһылыгыҥ? Бээ барыта тэҥ. Аара өбүлүү сатаабаппын уох. Талбаламмаппын. Талбаламмаппын. Аа. Онон сылдьабын быһыылаах. Тэһэ-тэһэ били миин эрэ иһиэххин баҕаран былыр ата оннугуна сылдьыбыт буоллаҕым. Кымыс, игин, хуорат, Оо, баха онтубун быраан астым, иһим доруобуйам ону сөбүлээбэт буолбут. Өтө хас сааскыттан бырахпытыҥ буолуой? Чэ бу кыыс аҕыһаммыттан ыла хантан бырахпытым. Үрүҥ аһылыгы бырахтым. Аа, үрүҥ аспын быраҕан. Ууну элбэхтик иһэҕин дуу, аҥаар Аа, урут оннугуна сылдьыбыт буоллаҕым, уоратынан, быппаҕынан. Окко үлэлии бараргар буоллаҕына аны быппах илдьэ бараҕын. Аны туран холкуостар буоллаҕына били от мустараллар. От мусталларыгар бачча улахан мас уһаакка быппа оҥорон илдьэллэр. Аһылыгыҥ ол. Икки буолар, иккибит. Биир Даарыйа диэн кыыс кыыстыын иккиэн от мустубут Мастаахха, Мастаах үөрүгэр. Ара атахпыт ыалдьар, мэйиибит эргийэр. Онтон ыттыбыт, арай күммүт манна тиийэн кэлбит. Онтон биригэдьиирбит үөгүлүүр хаҥата. Тыыннааххыт доо, бааргыт доо дии-дии хаста да үөгүлээбитин уһугуннубут. Ону тыыннаахпыт, баарбыт диэтибит. Ону буоллаҕына кэлэн мөҥөттөөтө. Тоҕо маннык утуйаҕыт, үлэлээбэккэҕит диэтэ. Ону буоллаҕына эттибит, биһиги тыһылайдыбыт, Ол иһин утуйан хаалбыппыт. Дьэ аныгыскыга маннык утуйаайыккыт бырастыы гынабын диэн мөҥөттөмөн барда. Аны биһиги тураммыт мунньа сатаатык, күммүт ыраата аҥалбыт буолла. Дьэ оннук үлэлээн дьаабыланар этим. Аны хаан бастаан 15 сааспар буолан Бурдук быстардылар, били сэриигэ барбыттарыгар. Биир да киһи хаалбата, ол бачча хаастаах оҕолор үлэлээн диэн хонтуораҕа ыҥырбыттара онно бурдук быспыттара бу илиибин икки төгүл быстым. Ол иһин онтон уураттылар илиигин быһарыҥ бэрт диэннэр. Били от атынан оҕустарбыт туохтарын. Ол аттарын ким көлүйэн илдьэ туохтугаҕый? Короче, баһааҥа улааппыт оҕолор хатаабат буоллахтар. Дьэ дьаабы эти ыарахан үлэтэ. Аны туран бурдук быһыыта бүппүтүн иэнэ аны окко үүрдүлэр. Баһатаан бурдук кыһыйдьыан уһуох диэннэр. Аны аны туран Холуоһа да уох, этэрбэс да уох билбэккин, эриһиини хаппыкы диэн уох. Били ынах тириитинэн этэрбэс тигэллэр. Онтубутун харыстаан сыгынньахтанан ыстамарымыт оччо күһүн ол муус чараччы туохтаан аах уубут чараччы тоҥно аны чараастык Аны дьэ ону уйдаран кэһэн таххан атахпыт тырыта хайыта барда, ытаһы-ытаһабыт таххаммыт этэрбэспитин кэттэхпит дии. Оо дьэ эрэй үлэтэ һиикэйинэн кэпсиир көртүкпүн мин билигин. Чэ тугу баҕара һиир этиҥ, онно һиирбэт этиҥ. Тугу биэрэллэрин барыта һиэн иһэр этиҥ, онон да доруобайа инибит. Оччолорго аас талбас суох буолла. Үөнү да буһарбыттарын да иһиирэни. Наадалаах диэтэхтэринэ. Наадалаах диэтэхтэринэ диэ. Haa, биирдэ иһим ыалдьыбыт. Тиип ыарыыта диэн. Ону ол икки сыл буола, биир сыл буоламан кэпсээтилэр. Эм баҕан иһиэбитиҥ, баҕа миинин испитиҥ диэтилэр. Ону буоллаҕа мин ону истэммин дэлби хотуолаатым иирдьэнэн. Хоннуга хатар этилэр. Хатонтно үтүөрэ хаалбыппын. Онон хахалыы эмтэнэн эмиэ да көдьүүһэ эбит. Аһара эмтииллэр этэ хахалыы. Уонна тугу өйдүүгүнүй, туох эмтииллэрин? Этиһитини өйдүүбүт, баҕана ол оргутан этини иһиэтэллэрэ буолуо тоси. Ону иһиэҥҥин үтүөбүтүҥ диэн кэпсииллэр этэ. Хороонно кэпсээбэттэр буолла. Оннук ба. Аа. Ол үтүөрбүппүн аһары ыдьыыппын ону эрэ кэпсээбиттэрэ. Ол иһин баҕаттан көрө-көрө куттанар буоларым дии. Баҕаны иһиэҥҥин өссө түөрбүт эбиккин батта. Баҕаны иһиэмин о тиим ыарыыта диэҥҥэ. О баҕаны иһиэммин үтүөрбүт үһүбүн. Ол иһин баҕаны өссө астыныахтааххын. Уонна туохха үүнээйиттэн иин туох үһүөччүлэр ити хибэкки эт ол бу үүнээйиттэн Алтан оҕото дииллэр туоҕара уонна ыт тыла ыт тылын иэниллэр уонна киэһилэ быар от дииллэр уонна ууга туоҕара эмиэ үүнэрин хомуйан эмиэ. Тарга кутар буолаллара дии. Чоһооннук барыта үүнээйилэрэ сиэн баҕар маннык үчүгэй хааһырбытым буола. Дьарыккыналлар этэ аһара ону маны хомуйан. Аны бэс субботун хайыыллара буолла Ону хубатын ылан эмиэ туохтууллар этити, кырбыыллар, хайыыллар этити кып-кыра гынан. Тарга куталлар быһыылаах. Туохха? Ону аһары былдьаһа-былдьаһа баһаатах ылан баһан бэйэбит кии хатыыр буоларбыт. Тары да? Аа. Очо тары, тары элбэхтик сиэтэҕиҥ диэн? Аа. Элбэхтик ол хааһылаан эриннээн уонна кытыытын таххан халыыгын эйин аччыктыыр тугу баҕара сиэтиэх курдук этэ от мунньа бардаххына эмиэ дьэ тугу эмит биэриэхтэрэ дьэ ол накааһа этэ Туохха ийэҥ холобур буолна туох эрэ Иһиэр туомигын толорор этэ да холобур буолна бу ханна эрэ бараары кэлээр гыннаҕына эбэтэр буолна хайылка тахсарга игин Ата ала маннык алаадьы бу киэһэ алаадьы оҥоробут. Дьэ мутуктайын булан хомуйуҥ диэти. Оччолорго алаадьы диэни хаһан эмит таҥара аһын курдук оҥороллор онтуларын. Ону үөрүү-көтүү буолабыт, дьэ мас бөҕөнү хомуйан, мас сыыһа хому мутугу хомуйабыт оччолорго. Хомуйан кэлэбит, дьэ үөрэн-көтөн бөҕө. Тэриэккэҕэ маннык хасыҥҥа дылы иһииргэ өрөһөлүү биэттэлээн иһэллэр этэ. Билин алаадьыны наадыйбаккын. Хаһан баҕардаххына иһиигин диэн. Оо, оччоҕо хаһан эмит таҥара аһын курдук оҥороллор алаадьыны. Уонна туох-туох да атын оҥоһууга ол алаадьыны эрэ күндүргэтэр этибит. Таҥара аһын курдук оҥороллор этэ. Ото холобур буолна туохха остуоруйа тинимээххиттэриин диэннэр бааллар этэ да түбэйдээххиҥҥэ этиэн кырырдаххына Ата баар буоллаат. Ким диэн баар этэ холобур остуоруйа Э истэр этиҥ да өйдөөбөппүн ону. Истэр этиҥ да Истэр этим. Туох туһунан быһылаах этэй ол остуоруйалара? Ата дьону хоһуйан эҥиннээн туохтууллар быһыылаах этэ былыргылар. Ыллыыллар. Оны оны иһиллии да сатаабаккын малы. Холо да суох онно оччолорго. Били аҥаардас буолан хоруйар гынара элбэх. Үөһү иитэн онон олорбуппут буолла. Сэрии саҕана били аҕабыт үөһүбэ ону иитэн ону айаннаан кэлэт Бурдук аҕалаар эйиҥ хаахар аҕалар тойуу хаахата маннык улахана эҥин. Уонна биирдэ килиэп аҕалла, килиэп диэни билбэккин. Ортото элбэх тоҥон били бутарыйа сылдьар буолар. Ону остуолтан маннык халыы-халыыбыт, хотон ылан айахпытын кутар буоларбыт. Оннук дьэ дьэ күндүргэтэрит. Билигин Сирэҕин киитийэҕэ үлүгэр. Эрэ, Марпа биле, оскуола киириэҥиннэр учуутал дьиэтигэр киирбитин туһунан кэпсээрэ. Оскуола киириэмин элэ дьэ хоруом хаппыкылара бирээбэ кыычыркаан киирдилэр. Биһи куттанаммыт оһох кэннин хааллыбыт. Э, дьиэҕэ киирэллэр да? Биһи дьиэбитигэр киирдилэр. Онно кыраларбыт буолан, Маайа бииккэ эдьиийим бииккэ хааллыбыт. Ол буоллаҕына, эһиги оҕолоргутун оскуолаҕа үөрэттэр айаххыт дуо дииллэр хаҥаларын иһиттибит. Биһи оскуола диэни билбэппит буоллаҕа Ону хаһан тахсыахтара дылы онно турдубут, кэлин да диэбэттэр ини. Ону онтон куттанан наһаа турдаҕым ол дии. Омар иһин оскуолаҕа барбытын куттанан дьаабыланан. Онтон барам-барама өрүс диэни билбэккин, ону тииттэн оннук тардыһаманы тураҕын көрбөккүн. Куттанан. Куттанан. Оскуолаҕа хайда киирбиккин өйдүүгүн да? Оскуолаҕа түнэһиилээтэ дьоннорбут киилэрэн туохтаабыттара дии. Куттана-куттана олоробут онно. Онтон чэ үөрэннибит, чэ үөрэнэн чэ үүрэн-көтөн. Онтон эрии буолбутугар онно чэ учууталларбыт барбытар ытаспыппыт ээ. Эрие барбыттарыгар. Ол үөрэтэ турдахтарына илдьэ барбыттара эриигэ. Ол бачча күннээн, бачча чааһынан индиэн эппэтэхтэр этэ да? Уох. Эппиттэрэ буолуо баҕар. Эрдэттэн баар Ону оҕолор өйдүүһүкпүт. Этэллэрэ буолуо ыарахан олох этэ. Аны аһыыка үөскээтэ. Аһыыка. Аһыыка буола хоп хойу. Ону буола били ханаама хастылар. Ону ити ити куйуур диэнинэн ону маннык баһан ыланнар уһаакка куталлар. Ол ханаабаҕа түспүт туохтара. Баһан ыла оннук үөскээбитэ. Онно холбуйан ылан уһаакка куталлар, уһаакка кутан уһааттара моонньоруччу буолла. Онтон онтон аһааччыныгар да өйүүнүгэр көрбүппүт онтубут уу лаҥаалар эбит хоркун курдук. Ол Аһыыкалар. Эҥин кынаттаахтар эҥ кэлэллэр буола. Ону буола туох ыстаанына сылдьаҕын бирээмэ бүтүннүү ыһырайга харахха аны хара һиэккэ туох хара өлбөх туу бүрүнэҕин көтө сылдьаллар буола онтуларыҥ. Били ол ханаба хааллара били һииктээх буолла онно кэлэллэр буолла. Оччолорго кураан дьыл буолла. Ону ол аһыыка киһини ытырар да? Ытыран буолла айыбынты. Ол иһи үтүлүктээх, иһиннээх, туопа атаххын эҥин этэрбэс кэтэ итиигэ. Ыстаан кэтэҕин, аны туран маннык бүрүнэ сылдьаҕын. Үлэлиир барар буоллаххына оннук таҥна бараҕын, илдьэ бараллар, от мустараарылар. От мунньар буолуоҥ, от Хас маннык. саастаах этиҥ онно? А? Хас саастааххар? Онно буоллаҕына 15 саастаахпын. Ол иһин үлэлиир буоллаҕым. 15 сааспыттан үлэлээбитим. Хаан бастаан 15 сааспар бурдук быстарбыттара, онтон ол окко үүрбүттэрэ күһүн. Хас саастаах оҕолор үлэлииллэр этэй хаамай кыралара? Ото өйдөөбөппүн ону. Эһиттэн кыралар бааллар этэ үлэ Бааллар этэ даҕаны ол дьиэлэригэр көмө буолан онтуларын. О үөһэлээх үөһүнэн эрэ олороҕун. Оччолорго үөһүнэн олорор онон били аһыы таҥнан улааппыт буоллаҕын. Хороҕон ото хоргуйан өлбүттэрэ дии. Кыайан үөһи ииттэр кыахтара суох, оту-маһы булар кыахтара суох. Кыанан дьонуҥ оннук аҕаан таҥнан олорбуттар. Эн аҕаҥ тоҕо хэрийэ барбатаҕай? Ыадьан аһаабат буолан үс сыл сылдьыбыта. Ол иһин барбатаҕа. Ол дьуккаахпытын илдьэ бардахтара ол дьимман. Ол ким Наталья? А? Наталья эһэтин. А? Наташа, Наташа эһэтин да? Туаатыҥ дуо диигин? Хайа эһэтин дуо диибин? Haa. Сөп диэ. Уонна туохха кырдьаҕастар хаамай кырдьаҕыс баҕайы дьоннор бааллар этэ да ол хаҕана? Эн вообще уопсайынан бу түбэ дьаархаҥҥа хаастык кырдьаҕас баа дьоннор Бааллара элбэхтэр этэ буолуо. да? Оччолорго ыалы кэрийбэккин билбэккин даҕаны. Билэр дьонноргор? Билэр дьоннорбор хуаҕа этилэр. Уонна һыһыы аайы олороҕун, маннык олорбоккун. Һыһыы аайы ханна эрэ түгэххэ олороҕун. Онтон ыһыах диэн биир эмит ыһыахха сылдьыбытыҥ да оҕо сылдьан? Ата ыһыахха сылдьабыт буолар. Дьонуҥ бардахтарына сылдьан буолар. Онно хаама өйдөөн хаалбытыҥ урукку ыһыахтарга? Аа? Урукку ыһыахтарга хаамай тугу өйдөөн хаалбыккыный? Аа тоо туоҕа да өйдөөбөтөҕүм ол мэниктэн сылдьан ону өйдүүһүккүн дии. Уох. Үчүгэй тойугу игин истээччигин да? А? Тойугу, оһуокайы гин Оо, сылдьыба, ону эргээбэт этибит. Көннөрү мэниктии эйигин бараалар этиҥ. Ото кэнники ханнык хаамай үчүгэй этээччи баар диирэгини оһуохайдьыт, үҥкүүһүт, тойуксут. Ата баар этилэр да умнаталаан ааспыккын. Туохха оҕо сылдьан ханнык ырыаны ыллыыр этигитий? Биир эмит ырыаны өйдүүгүн да? Хомуок. Ырыаны, тойугу. Тойуктаабат ырыаны билэ куорка сылдьар этибит. Ханнык ырыаны ыллыыр этити онно? Сэрии туһунан эҥин. Туох диэний? Тыла һэ. Баар да маннык Сэрии буолбатын хаан тохтубатын дииллэр этэ. Ийэ дойду ньуура тубустун эҥин дииллэр этэ уонна. Өйдө хайдалланар ити? Сэрии буолбатын хаан тохтубатын өлүү чэгийэ турдун дииллэр. Вот эти биир ырыаҕын хайдаҕылланарый? Ийэ дойду ньуура тупсан тупсан уйгу буолла дииллэр этэ. Диэн ырыа баар этэ. Баар этэ итинник. Аа, итинник Итинник эҥин сылдьыһар этибит. Оһоҕотону ыллаабат этим ама. Ханнык ырыалар ыллыыр этити уонна элбэх буолла. Өтэ уумнаталаан ааспыккын. Нуучалы эҥин ыллаһа сатыыр этибит. Аны буолна туохха Очо остуоруйа диэн олох истибэтэҕин. От остуоруйа диэн ото билбэппин. Ону баҕас билиллибэт. Ото номоктор диэни. Оо билбэппин. Түбэ дьаархаҥыттана элбэх баҕай ити хибиэрэппэ туоҕа ким бар диэ ити. Ата Ол биир ити үҥкүүлэрин игин туора номокко гин олоҕуран. Ата оннукка Өйдүүгүн ону истэр этиҥ да ол номохтору. Ууга истибэтим. Мээнэ онно манна һырытыннарбат этилэр. Биһигитини. Ол үөһүттэн эйэн ордорботтор, ол отторо мастара, ол бурдуктара эҥиннэрэ. Онон мээнэ онно манна ыыталаабат этилэр. Барыта үлэ, да үлэ. Үлэ, үлэ. Ол эн тухха үйэҥ туххары кэриэтэ үлэ. Аа, үйэ ол иһин бу сылдьар буоллаҕым. Үлэҕэ үөрэнэн. Туохха көргөнөргө ол ырытыннарбат этилэр. Ону билбэккин. Били бэйэлэрэ барар кэлэр буоллахтарына илдьэ эрэ бараллар. Вот ол ыһыахха кымыс игин иһэргитин өйдөөбөккүн Аа иһэм кымыс иһэн. Элбэх буолуо кымыстара. Туох иһиккэ туралларын өйдүүр. Чорооҥҥо эҥин. Чорооҥҥо биэрэллэр этэ дуу? Аа чорооҥҥо биэрэ. Ол үчүгэй баҕайы буолара хата амтана. Амтана. Ол аата быыппах буолара дуу эбэтэр Кымыс һылгы кымыһа биэ кымыһа. Һылгы үүтэ. Быыппах буолбата. Ким ону оҥорор быһылаах этэ? Биллэр этэ? Отой билбэппин ону. Уонна өссө туох интириэһинэй баар, Марпа? Чооннук интириэһинэйэ билиллибэт, мээнэ ырытыннарбат этилэр. Онтон кэргэн тахсаргар Хас сааскар кэргэннэммиккиний? Хүүрбэ аҕыспар. Хүүрбэ аҕыскар кэргэннэннин. Хантан ханна биссээн? Аа? Ханна биссээн игин Махсымҥа кэргэн тахтыбыккыный? Күндэйэҕэ илэчиискэ сылдьан ону таххыбыт. Илэчиискэ дьэ ол аата күүлэйдии сылдьан. То Күндэйэҕэ барбыккын онно? Онно урууларым ийэм дойдута буолла. Ол сылдьан онно Туохха таан салгыы сылдьаллар онно бардахпыт дии. Онтон бусуһан Туох диэтэ бастаан кэргэн ыларыгар? Ото эн биһикки ыал буолабыт диэтэҕит. Көссүһээт даҕаны эбэтэр хаста кэмҥэ Кэпсэтиһэн баран үҥкүүлээн баран. О биир күн да? Биир күн. Оо, дьэ түргэн. Бастакы таптал диэн бастакы көрүүттэн таптал. Аа, түүл баҕыскар хаамай туох. Ол иннинэ буоллаҕына хоок били хин хаастаах буоллаҕ. Чолбон Өлөксөй эҥин бар төгүрүхэргэ эҥин бар хаастаах буоллахпыт. Биһи оннуга ханаабат этибит аһылык. Оо бүгүн тугу булан иирбит буоллар эҥин диэх курдук Оннук толкуйдаах этиҥ. Онтон Максим ыраазы көрөөт даҕаны кэргэн буолбут этэ. Онно эн тахсабын диэн кэс. Аа, таххабын диэтим. Хөп диэтэҕим. Онтон онно хаалан хааллыҥ да? Онтон хааламмыт оҕолоннубут. Онтон ол оҕолонон баран онтон улахан кыыстанан баран онтон ол кини сүөһү сүөһүгэ үлэлиир этэ. Бостуук этэ. Онтон иһэр этэ. Онтон ол дьукка олордубут биир ыалга. Ол дьахтар арыыһыт, ийэм тиийэн кэллэ. Эн кыыскын илдьэ бар, бу дойду сатаан олоруһуох диэтэ. Ону ити сөбүлэһэн дойдубар кэлэн дьэ олордоҕум оҕонньорбор эппэппин дьэ хаалла. Нэдиэлэ буоламмын кэллэҕэ дии. Ону үүрбэтибит. Олордохпут ол. Хас сыл бииргэ олорбуккутуй? Биэс сыл биэс оҕоломмутум онно. Аа ырааппыт буоллаҕа Биэс оҕо туххары. Һээп диэ. Ол аата буну бастакы көрүүттэн таптал диэн баар диигин. Бу оҕолор төрүүр ыйаахтара. Ыйаахтара буолуо. Бачча элбэх иэн, хос иэн. Үүрбэтэхпит ийэм онно баар этэ, хаҥарбат этэ кэлбитигэр. Мин да хаҥарбатым, ону үөйдүк курдук, дьуккаах курдук. Олоруманан Икки сыл дуу, үс сыл буолан хаахсыламмыппыт дии. Сөп сөп. Туохха ити туохха хос-хос сиэннээххин да? Оо, буолнай буола. Илик, хос-хос сиэн илик. Хос-хос сиэн уох баатта. Ээ, уох эбит. Илик. Икки эрэ, икки эрэ. Бу иһиэним, онто бу иһиэни, икки, икки эрэ иһиэн буолар. Барыта онно хос-хос уох эбит. Хос сиэннэр. Хос сиэниҥ элбэх буолла дии. Бу элбэх өссө да баар А буолуо хос сиэн элбэх, аны хос-хос суох илик. Дьэ буолаллара буолуо, улаатан дьэ үөрэнэ эҥин сылдьаллар. Оннук. Дьэ, ким Марпа дьэ ол аата буолна туохха уһун үйэлэнии диэҥҥэ элбэхтик хамсаныахтааххын диэн бат да кистэлэҥэ. Ха-а. Ол аата буну үлэлиэхтээххин, үлэни үөрэ-көтө үлэлиэхтээххин диэн. Итаага ити хамнана хатыыбын. Аа, баччаһааска хамнана хатыыбын. Аа, иһиттэ хууйабын. Бу тирии имитэ хатыыһырыттаҕаҥ этити. Арыт чэпчэки таҥаспын бэйэм һууйабын, ыархаммын эрэ һууттарабын. Ис таҥаспын эҥин бэйэм һуунабын. Дьэ ээ оччо ааскыта һуунан тараан айдаарыҥар. Дьэ һыддьахпыт һыддьахпытын наада дии. Ол иһин кистэлэҥи билэ сатыыбыт. Хайдах гынан уһун үйэлэнэн Хамнанан бэйэҥ ыалдьыбат, бэйэҥ өйдүүр буоллаххына Кылаабынай ол эбит. Уонна главное, главное буолна эмиэ өйгүн санааҕын хайыннар А уонна кыыһырбакка, эҥиннээбэккэ, мээнэ ону-маны аһара санаабакка, эҥиннээбэккэ сылдьар ордук курдук буолсу. Бу уонна тоҕуон алта һааска дылы бу маннык хаһыаттар ааҕан, чэгдийэн, кинигэнигин ааҕаҕын дуу? Кинигэнигин аһара этим быйыл бырахтым. Быйыл маана быйыл улаханар уругу барбах көрөбүн билигин. Хаһааҥҥыттан хараан көрбөк буолла? Быйыл. Быйыл быйылгыттан хараҕа мөлтөөн уонна кулгааҕа мааны кыратык истибэт курдук буолбут. Онон баран иһин истэр эбит. Онон болана олоххо үчүгэйдик бэйэҕитин көрүнэ сылдьыҥ, кинигэтэ ааҕыҥ диэн дии. Уонна өссө тугу этиэххин баҕараҕыный, туохха уһун үйэлэнии кистэлэҥин? Уонна дьарыктаах буолуохтааххын диэн. Дьарык, ол аата буну бэйэҥ дьарыккын. Мин уһун үйэлэниэхпин баҕарабын диэн били хас иһиэтиэхпин баҕарабын. Биир эмит оҕо дьиэлэннин, уоттаннын диэммин. Онно иһиэтээри. Бу эбэбит маннык дьарыктаа эбэбит хата үйэтэ уһаан маннык биһиитини олохтоото эҥин диэн диир көрдүк. Ыаллаах хоруктаах олорор. Оннук оруктаах олорум. Чэ, аһара үчүгэй. Чэ, Марпа Антоновна, билигин бу ыччаттарга, кэлэр кэнчээри ыччаттарга Туох этиэххин баҕараҕыный? Хаамай тугу тутуһуохтаахтарый кинилэр? Бу олоххо үчүгэйдик, дьоллоохтук оҕо төрөтөн Кылаамынай аркыны аһаара испэт наада эбит. Мин кыраам аркыны испэппин, табах диэни амсайбаппын, аһыы диэни аһыы сатаабаппын. Онон да үйэлэнним ини. Табаа икки арка хаамай хаманнык эбит. Киһи доруга киһи өйүгэр иҥин. Уонна холобур буолна туох диэн ыйыталлар диэти улахан биэриилэргэ диэн. Эн буолна иккиһин төрүүр буоллаххына тугу гыныаҥ хуоҕа этэй диэн. Тугу гыныаҥ хуоҕа этэй диэн. Сен олоххутунтан астына сылдьаан бу дьоллооххун бэйэн холобуру. Мин була тугу баҕара кыныахпын баҕарар этим аһара. Тугу гыныаххын баҕарбыттын хиппэккэ сылдьарый? Ото үөрэнэн үлэһит буоттум буоллар диэммин ото куйдаах этим. Дэлэҕэ ол этиэхтэр этим мен оннук буолуом, маннык буолуом, хаарана диэн искэр баҕараһаныыр этим. Онон киһи дьон кылаамына дьонноох киһи ол дьоно иитиитэ наада эбит, доруобай сылдьаллара наада эбит оҕолоругар. Төрөппүттээх буолаллар. Аа. Мин аҕам эҥин өлбөтөх буола баар туора үлэһит ийэм хойут Ата кэргэнэниэм иннигэр бэтэринээрдэргэ кэллэ миигин илдьэ. Эһиги маны кыыс бэтэринээрдэргэ килэрэ ылаҕыт дуо диэтэ. Миэстэ суох бараммыта диэтилэр. Мин акаары онтон аһары үөрдүм хата бэтэбит диэтим. Хубуһуйдьиэх хубуһуйдьиэх курдук. Сөп. Тоҕо оннук өйдөөххүн? Аха. Дьэ буолна бу туохха биэрии бүтэһигэр эн буолна ыччаттарга өссө баҕаһанааҕын. Мин буолаана үөрэхтэниэхпин эҥин аһара баҕарар этим. Дэлэҕэ оҕол хибиэрэптэргэ эҥин сылдьыам Уонна аһара билэр дьон оҕолорго өлүү аһылыкпын аҕаламмын үөрэттэрэ сатыыр этим. Мин дьоннорум ыы-аа диэни билбэттэр. Ол кинилэртэн ыйдарыаҥ, хайыннарыаҥ иһин. Аны туран оҕолор паа-маа, паа-паа, маамаа дииллэр. Ону оскуолаҕа сылдьан биһиги ону эргийбит, ону аҕабытын папа, мама диибитин абааһы нууччалар тылларын тоҕо ылына аттыана бобустулар мөктүлэр. Абааһы көрөр этим. Ийэҕэ диир этигиттэ. Аа? Ийэҕэ диир этигиттэ. Аа, ийэҕэ диэбит этибит. Инньэ диэн дииллэр. Сөп. Чэ, онон буолла оҕолор үөрэхтээх буолуҥ диигин. Аа, оҕолор үөрэнэллэрин аһара бэйэм да оҕолорбун аһара үөрэтэлиир эҥин этим баҕарам. Оннук сылдьыбытым диэммин. Оннук баҕарар этим диэммин. Баҕа санаам атын Билигин иһиэннэрим үөрэхтээх буоллуннар диибин, үлэһит буоллуннар диибин. Мин оччолорго аһара үөрэниэхпин баҕаран өлүү аһылыкпын, онтумун ордорон кыайан билбэт уруокпун эҥин үөрэттэрэ сатыыр этим Чэ оннук идэлээх этим. Туохха? Онтон бэйэҥ дьонум ол-бу буолан ыалдьан сүтэн өлөн туохтаан үлэлэригэр илдьэ сылдьаннар онно-манна хайыннара сатаабат этил бэйэлэрэ үөрэхтэрэ уох этилэр ыы-аа диэни билбэттэр Онон үөрэтэ гына сатаабатахха бырааппын биэрэппиттэрэ ол оннугар.